Thank you.
Złodzieja złapaliśmy. Podkręć, walisz trochę lampy. Chcesz żandarma do chałupy zwabić? Zasłonięte przecież. No ale dziury są. Zwódź się. Złapaliśmy. O, widzisz, złodziej.
Zdejmij, Michaś, lampę, poświeć matce, niech mu się przyjrzy. Jak świecisz? Daj no, niech się napatrzy światła. Sukin syn, zamknął oczy i myśli, że go nie widać. Od razu widać, że złodziej. Żeś ty wiedziała, jaki zawzięty. Już przy nim byliśmy, mówię, mamy cię, złodziej. A oni jeszcze z ziemią spadli nam. No co, jak? Wstyd. Człowiek haruje od świtu do nocy. Ziąb nie ziąb, deszcz nie deszcz. A jakby umierał, nie ma go kto wyręczyć. Ani zje jak trzeba, ani odpocznie. Rąk nieraz nie czuje, krzyża nie czuje. Ani we śnie, ani w zimie nie ma odetchnienia. A nawet chorować nie ma kiedy. A tu przyjdzie taki, bez sumienia, i kradnie. Wstyd! Ale bić go nie trzeba. Uciekam. Ale go tam trochę dziadno. Cicho. Rzucał się, rzucał, co? Żeby się w rękę pocałować. Złodziej. Nie trzeba było. A ty myślisz, że dał się łatwo złapać? Trzeba go było na polu widzieć. Większy od Szczepana się wydał. O, na ziemi już leżał, przygnieciony i to walka w rękę ugryzł. Oj, jak dostał to. To się zrobił baranek. Obrączkę nam dawał, żeby mu darować, że dzieci, żona, wojna. Każdy by tak gadał. Może prawdę gadał. Może zmarzł? To go weź pod pierzynę. A już się zdawało, że nic z tego. Ale dzisiaj, kiedy pociąg na przejeździe zagwizdał, pomyślało mi się, jedzie. Ja się zląkłem, że może Pan Bóg obrazi się na mnie, ale widać, Pan Bóg był z nami. Ja tam od razu wiedziałem, że złapiemy. Bo kiedy stryj Walerek mi się śni, to zawsze musi się sprawdzić. A jak tylko zaczęliśmy chodzić, śnił mi się. Wszedł przez nasze obejście i wołał, Trusia, Trusia, Trusia. Mówię, stryjku, wstąpcie, matka się ucieszy. A on, cicho jeszcze pan, cicho, króliczka mi spłoszysz. Jest życie pozagrobowe. Jest. I co z tego, że jest? A to, że trzeba wierzyć. Może byś nam co jeść szykowała. Należy nam się, żeby co zjeść. Jagoś, słyszysz? Jeść byś szykowała. Nachodziliśmy się, namarzli. No zbudź no się. No przecież widzę, że nie śpisz. O, jak ci to oczy mrugają. Czego? Chcesz pierzynę poszarpać? Wstań, zszykuj coś.
A co ci szykuje? Byle co, mleka choć zagotujesz. No, widzicie go, mleka mu się zachciało. A co jutro odstawię? Można by raz nie odstawić. Zawaliśmy złodzieja. Ten raz można by nie odstawić. Czyś ty rozum stracił? Nie odstaw, to zrobią tak jak z Wojtalą. Zabrali go i co? Trochę prochu przysłali i kartkę, że na tyfus umarł. A na poczcie 2 kilo zważyń. Gdzie by tam za mleko? Musiał go kto zdać, że świnie bił. No jak, wstaniesz? Jadłeś ta z wczora, to wam starczy. Spać trzeźć. Nam dzisiaj nie spać. Zajrzyj no, Michaś, do garnku. Może jest tam co? Zaraza, nawet pozmywała. Może byś poszedł, synku, do sadu, jabłek chociaż przyniósł. Teraz po jabłka? No, wziąłbyś z sieni opałkę i zaraz na brzeg byś poszedł, po tę starą malinówkę. To jeszcze pan idzie. Ja tam jabłek mogę nie jeść. Po jabłkach tylko mnie się jeszcze bardziej jeść się chce. Na głód nie ma, jak się przespać. Nie musiałbyś się ani wspinać, ani ślepić. Nagiąłbyś tę gałąź, co nad ścieżką i po liściach byś namacał jabłka same by ci w rękę leży. Jeszcze malinówki ledwie się trzymają. No, no i idź, synku. Co to ta, w nocy do sadu? A czego się boisz? Sadu się boisz? Przecież to nasz sad, taki sam za dnia, jak i w nocy. Idź, idź. Będziesz się bał, to nigdy nie dorośniesz. Sadu nie trzeba się bać, synku. A co ci się może stać w sadzie? Jakby człowiek miał się jeszcze sadu bać, to nie ma już dla niego nigdzie miejsca. A mówi tata, że stary kawalerka tata widział w sadzie. To nie w sadzie, synku, nie w sadzie. Pomyliło ci się. Gdzie by ci tam walerek do sadu poszedł? Jabłka w życiu nie skosztował. Na sad wiedziwy, że ziemi szkoda. Wszystko z niej to drzewko wyciągnął. Wytnij to do żyta posiej. A to może gdzie na drodze go widziałem. No, kamieniu przed chałupą zawsze tam siadał. Całe życie tylko myślał. I myślał. Nieraz go pytam, czy ty, walerek, tak myślisz, bracie? No, o czym myśli przyjdą? Czy nie lepiej się przespać? Szczepan! Nie śpi! Nie śpię, nie śpię. Jak to, nie śpisz? Nie słyszę, chrapiesz aż studni. Z matką się ojcu pomyliło. Matka chrapie dzienko. Ty jak mi bębem bił. To go weź pod pierzynę! Michaś. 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 Michaś.
Wysyłał ojciec Michasia po jabłka. No przecie cały czas mu mówię, żeby szedł. No idź, synku, idź. No idź. Wiesz się bał, to nigdy nie dorośniesz. Ja wrócę do chałupy bez jabłek. A mówiłem, wytnij to, to żyta posi. Wszystko te drzewska z ziemi pociągają. Mówiłem, wytnij to, to żyta posi. Tata mówił, że wystarczy ogiąć gałąź, po liściach namacać, a jabłka same będą w rękę lazły. Żyto. Żyto trzeba siać. A mówiłem, wytnij to, to żyta posiej. Teraz jabłek szukać. Hehehehe.
nic nie I zjadło cię, co? No, pachnie. Tylko nocą ta jabłka pachną. Pójść nocą do sadu, stanąć sobie pod jabłonką, to aż dech zapiera. Jakby pękały, a teraz nocą to słychać nawet jak rosną. Może słuchać, słuchać i nie sprzekrzyczyć. No, masz syn. No weź! Nie chce mi się. Ale to wybrane, spójrz, czerwone jak krew. Kiedy nie chce mi się. No, to zjesz potem. Jak nie ma co innego, to dobre jabłka. Dać. Ej, może jabłko? Jabłko. No, no wziąć, wziąć. Cię też jabłko daje? Niech je. Takiemu jabłko. Jest, jest. Nie żałuj mu, mało jabłek w sadzie. Spadają, gniją. Chłopaczyska obrywają. To niech mu ojciec jeszcze jedno da. Wszystkie niech mu ojciec da. Niech się nażre, przestanie czuć się winny. Niech będzie to także moje je. Zamknij się, gówniarzu, jak nic nie rozumiesz. Jabłko go przecież nie odmienia. W kogo by go miało odmienić? To się ojcu tylko tak wydaje. A on tylko czatuje tam na to, żeby zacząć się nad nim litować. O, taki to ma węch jak pies. A ojciec mu jeszcze jabłko daje. To lepiej go od razu ojciec wpuśćmy, zanim zaczniemy się litować, bo w końcu i my zapomnimy, że jest winny. Nie zapomnimy, nie zapomnimy. Czterech nas tu jest, to ma kto pamiętać. Ale spytać, to go trzeba, co on za jeden. Nawet na sądzie wszystko wiedzą, a pytają. Nie pali się. Przyjdzie czas, to go spytamy. To niech go Michaś spyta. Weź, Michaś, jeszcze jedno jabłko, odejmuj i spytaj się. A ciebie korci, jakby się gorczycy najadł. Bo może kolejarz, to by węgla przywiózł i wyrównałoby się. Zima idzie. Gdzie on kolejarz? Kolejarza byś nie poznał? To może urzędnik? No, toś ty chyba nigdy urzędnika nie widział. Mógł stracić posadę. Urzędnik to dusza.
a nie posada. O, co? Duszę musi mieć. A może on, tata, muzykant? Muzykant? Muzykant to by teraz grał, a nie siedziałby tu z nami. Wojtek Kordas przed wojną co grał. To przez cały tydzień nic nie robił. A żył tylko od wesela do wesela i grał. Ziemi nie miał i żył. I jeszcze chałupę postawił. Jak on tam grał? Wszystko na jedno kłopyto. Bum, cyk, cyk, bum, cyk, cyk. Ale grał. Zagrał pod wesele, to konie dęba stawały. Jak chciałem, żeby mi ojciec harmonię kupił, to nie, bo kto by cię robił? No i gdzie byś teraz grał? A gdzie? Na wesela. Teraz więcej smutku niż wesela. To był smutno grał. Może on w wojnę, tata, nie chce grać? A czemuż miałby nie grać? Jak kto gra, to wojna, nie wojna, dla niego muzyka. Thank you.
się, bo... Żłach! Czyście poszaleli! Jezusie Nazareński, czyście poszaleli! Jeszcze kto usłyszy? Pogłupieli! A ty coś się tak w brudach uwalił w czystą pościel? Złaś! To on tu jest? A mnie się śniło, że swój stragan miał. Siedział i sprzedawał. Chałwę, karmelki, obwarzanki. Chałwę. Chałwę. Przestań pieprzyć. A co? Może nie śniło mi się? Ja jakoś. Nie pamiętasz, co to znaczy, jak się chałwa śni? To znaczy, gówno znaczy, chałwa to chałwa. Mi tu Boga nie obrażaj. Bez jego woli nie złapalibyśmy. Co bez jego woli? A myśmy to mało nocy chodzili? Moglibyśmy i drugie tyle chodzić, a jakby Pan Bóg nie chciał, to by go tu nie było. Może i lepiej. A jak Bóg się w co wda, potem niełatwo się człowiekowi to wyplątać. Wara ci, bezbożniku. Nie uczyliśmy cię dalej, bo nas stać nie było. Ale dobrze, że nas stać nie było. A skąd ty wiesz, czy Bóg nie chce czego od nas? A czegoż to Pan Bóg może od nas chcieć? Mało tu bogaczy? Boga nie tak łatwo zgarnąć. Niby przysłał złodzieja na nasze pole, nam kazał go złapać. Ale pewny jesteś, że to nic więcej nie znaczy? Cóż my, ojciec, dla Boga znaczymy? Orzemy, siejemy, kosimy i tak w kółko. A bo to pomyślał kiedy o nas? A matka, ile się napłakała, namodliła, jak nam świnie zaczęły chorować. I co? I powyzdychały. Jak se przypomniał, to złodzieja nam przysyłał. Jak go przysłał, to niech nam powie, co z nim zrobić. Bo dokąd będziemy tak siedzieć i brednie pleść? I po co zaraz Boga ciągnąć do złodzieja? Bóg nie lubi, jak mu się z byle gównem naprzykrzać. Ty sobie Panem Bogiem gęby nie wycieraj. Ojciec chyba przed śmiercią pobożniejszy od księdza się zrobił. I bez Boga ani rus. No co wy do mnie wsiekł? Wezmę łby, porozbiją. Mądrzy się jeden z drugim. Żeby choć co wiedział. A bo wiem. Jutro znowu będzie Szczepan. Idź tam snopek wymłódź, bo krowy w błocie stoją. O, i wiem. Nic nie wiesz. Jak ojciec taki mądry, to niech ojciec powie, co z nim zrobić. Może Bóg chce nas wypróbować.
To się jeszcze ludźmi ostaliśmy. Czy choć w takich jak my sprawiedliwość jest jeszcze na świecie, kiedy już jej nigdzie nie ma. Śni się ojcu jak Bartkowi na Zarzeczu. Portek nie miał na dupie, a gadał, jaki to on bogacz. Zachciało się ojcu w sędzie bawić, a sędzia ojciec to spodnie musi mieć w kant i gacie porządne, choć nie widać, i lakierki na nogach, a ojciec co ma? W gównie unurzane. Gdzie ona jest, ta ojca sprawiedliwość, jak nigdzie jej nie ma? No nie ma jej. Dlatego tak ciężko. Ale jak jej nie ma, to niech choć w nas będzie. Tu, w tej izbie. Baju, baju, będziesz w raju. Nie wiedziałeś, gdzie zapałek? No przecież... Przecież byłem. Każdy gdzie bądź, klapnij. Szukaj potem wiatru w polu. Może w kieszeni tata ma? Sprawiedliwość, jak nigdzie jej nie ma. No nie ma jej. Dlatego tak ciężko. Ale jak jej nigdzie nie ma, to niech choć w nas będzie. Tu, w tej izbie. Baju, baju, będziesz w raju. Wezmę łby, porozbijam. Chociaż nigdy nie piłem. Ale widać źle, że nie biłem. Trzeba było lać, lać. Jo. Muszę orać. Muszę orać. Bo jak nie będę orał, to nic nie będę wiedział. Jeszcze powie ci taki jeden z drugim, że jak się Bóg coś da, to nie tak łatwo potem wyplątać się z tego. Awara ci, bezbożniku! Jeszcze nieraz do Boga się udasz, jak nie będziesz miał do kogo. Nie większy od jarmula. Ale złodziej, jakiego nikt nie złapał, tylko my. Na naszym polu kradł. Z dziada, pradziada, zawsze było nasze. A jak? Pole nasze to i nasze przeznaczenie. Jo. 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 Ale co to teraz przeznaczenie?
Powiesili Kwietnia z Mygą za kontyngent. I co, przeznaczenie? Jeszcze Mydze buty zdjęli, bo się głupi na śmierć wybrał w nowych oficerkach. A boso bym poszedł, żeby z bują nie dać. A do gminy jak wołają, to człowiek nie wie, czy na śmierć nie wołają. Prawda, prawda. Ale wojna nie rozgrzesza. Bo jakby rozgrzeszała ze złodziejstwa, to i ze wszystkiego. Do kłamstwa, pychy, cudzołóstwa. Nikt by już dla nikogo nie musiał. I nikt by już dla nikogo nie musiał być człowiekiem. Ale czym to chciałby? Katem, katem. Zdrajcą to zdrajcą. Bo ludzie, jak nie muszą być ludźmi, to i nie są. Nic już wtedy nie wierzą, mówią. Jak żyć, do kogo się modlić, nie wiedzą, czy Bóg jest jeszcze Bogiem. Każdy grzech powinien teraz być dwakroć grzechem. A jak cięższy, to i trzykroć. A dla niektórych to nawet i grzech nie jest miarą, bo nie ma miary na nienawiść do ludzi za to, że są ludźmi. Bo nie ma większego zła, niż oślepnąć na grzechy swoje. Jo! Się na mnie poznałeś. Chodź, posiedzisz trochę za mnie. Ja kości rozprostuję. A jak to tak? Ja? A co? Ty ojciec, ja ojciec. Thank you.
Nie smakują? Paskowate są. Moje malinówki to są jabłka. Bo teraz wszystko jesz. Wiem. To wiesz, jak mnie ukarać. A wiem, chodź. Thank you.
Waluś, Szczepan, dajcie mu różaniec. Niech się pomodli. Jak mu Pan Bóg odpuści, to i my mu odpuścimy. Co mu ma kto odpuszczać za nas? Myśmy go złapali. My! Daj mu Szczepan. W szufladzie jest, w komorze. Ten grubszy przynieś. Grubszy? Grubszy? Matka zawsze coś wymyśli. Jagoś, może ty widziałaś, gdzie zapałki obszukałem wszędzie i nie ma. Na strychu ojciec jeszcze nie był. Jagoś, śpisz? A, to ty, Michaś. Pomyliło mi się, to on tu siedzi. W swojej izbie i też człowiek zgubić się potrafi. Odezwijże się, Jagoś. Jest różaniec. Mówię, że przyniosłem. Chciała matka gruby, jest gruby. Co z nim zrobić? Daj mu. Niech sam weźmie. Odmów mu początek, to spojrzy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebiesie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. No nie bierze, nie bierze. Za mało mu odmówiłeś. Jak to grzesznik zatwardziały, to trzeba długo się modlić. Odmów mu jeszcze trochę. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Nie wierzę. Nie wierzę. Powieś mu. Na myśli się to weźmie. Różaniec nas ojciec nie wyręczy, jak sami nie wiemy, czego chcemy. Jak nie wiemy, ojciec, to go puśćmy. Puśćmy, niech to szlak trafi. Dla mnie to on może gołą dupą usiąść na rozgrzanej blasze i niech idzie do jasnej cholery. Bo jeszcze gorzej nie będziemy wiedzieli, co będziemy wiedzieli. Gówno będziemy wiedzieli. Wąd do jasnej cholery. Nie, nie, tak go nie puścimy. Trzeba go ukarać. Stójcie! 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 Zaklinam was na słowo Boże! Zostawcie go! Siadać! Znowu będziemy czytać. Cicho. No tak, może niech on też posłucha. No to im to niech się przysiądzie. Ej, panie, przysiądź się do nas.
Co ojciec? Takiemu jeszcze pan mówi? A jak mu mówić? Nie ma jak inaczej. A ty co, siadaj. A gdzie mam siadać? Na jednym zaszczepanym. Nie musisz tyłka rozpierać, jak Bożych słów słuchasz. Nie pamiętasz, Michoźna? Gdzieś mi to skończyli? No, gdzieś tam, jak ten tego. Na pewno dalej. Niech będzie tu. A olbrzymowie byli na ziemi w one dni, bo gdy weszli synowie Boży do córek ludzkich, a one porodziły, ci są mocarze od wieków, mężowie sławy. To tam, może lampy podkręcić? Jak ciemno, to litery skaczą. Nie trzeba, syneczku. Uspokoją się, uspokoją. A widząc Bóg, że wiele było złości na ziemi, żal mu było, że uczynił człowieka na ziemi i ruszony serdeczną boleścią wewnątrz rzekł: wygładzę człowieka, którego stworzył z obliczności ziemię, od człowieka aż do zwierząt, pod ziemią płazów aż do ptactwa powietrznego, bo mi żal, że mnie uczynił. Nie śpi, Szczepan! Gdzie śpi? Nie śpi, ojciec. Jak nie śpisz? Przymknąłem tylko oczy, bo mnie światło razi, wszystko słyszę. Czyta ojciec, nie czyta, który to już raz, to co można słyszeć? Spać by można i słyszałoby się. Niech ojciec stanie. Wody się napije. Niech ojciec poczyta o tym, co mu syny umarły. No pijże tę wodę. Nie macie tak znowu po czym suszyć. Co mi ojciec? Wody żałuje? Dziadowi i to się nie żałuje. A kto tę wodę nosi? On albo ojciec? Noe zaś znalazł łaskę przed Panem. Noego rodzaje te są. Noe, mąż sprawiedliwy. Jak nie przyniosę, to cały dzień może nie być i wiadra puste stoją. Każdy tylko zajrzy, że nie ma i odejdzie. Już nawet walizka mnie tu kiedyś przy stoku pożałowała. Oj, synu, czemuś ty się taki silny urodził. Przestań, Szczepan! A z drzewem to nie to samo? Jak nie na rąbie, to się drzazgi po obejściu zbiera. Szkoda, że jeszcze Szczepan za wszystkich do kościoła nie chodzi i za wszystkich nie umrze. A gdy ujrzał Bóg ziemię być skażoną, bo wszelkie ciało popsowało było drogę swą na ziemi, rzekł do Noego: koniec wszelkiemu ciału przyszedł przede mną. Napełniona jest ziemia nieprawością od oblicza ich, a ja wytracę je z ziemią. Uczyń sobie korab z drzewa heblowanego, mieszkaniczka w nich poczynisz i namarzesz klejem wewnątrz i zewnątrz. A uczynisz go tak,
300 łokci będzie długość korabia, 50 łokci szerokość, a 30 łokci wysokość jego. Stefan! Szłaś! Szłaś, Stefan! Stefan, już trzeba gnój wozić! Trzeba wozić! Potem napił się wina, odurzył się i leżał nagi w swym namiocie. Cham, ujrzawszy nagość swego ojca, powiedział o tym dwu swym braciom,
którzy byli poza namiotem. Noe żył po potopie 350 lat i umarł Noe w wieku lat 950. Niech ojciec przestanie! Pierdółki nam tu jakiś ojciec wyczytuje, a nie ma się kto człowiekiem zająć. Bzdury! Pierdółki! Jakie to pierdółki? Wara ci zaprzańcza do święte prawdy! Ty chcesz, żeby Bóg odwrócił się od nas? 40 dni i nocy lała dla sprawiedliwych. Znalazł ratunek. Pierdółki, a nie prawdy! Wróć. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Waluś! Wróć się! Nie walnąłem cię znowu tak mocno. Gdybym wiedział, że tak cię zaboli od własnego ojca, to nie uderzyłbym. No, człowiek już stary, ręka już stara. Nie wie, co robi. Tak mnie tylko złość wzięła. Ale nie jestem już zły. Przeszło mi już, synu. Nie chcesz to, bo nie będziemy już czytali. Wróć się, wal. Nie chciałem go uderzyć. Nigdy żadnego z was nie biłem. Nawet jak który i zasłużył. Prędzej matko. Bo mówiłem, żeby tamto przeczytać, co mu syny pomarły. Od tamtego by się tak nie wściekł. Wróć, tata, wróci. Drona na pewno wróci.
Nie zabijaj. Nie zabijaj! Tylu ich jeszcze czeka na śmierć. I Bednarz Kram, i Rudy Willi, i komendant Goetz. Ginter, żydowskie dzieci rozbijało ścianę, a Pan Bóg nie zdjął mu włosa z głowy. Aż idę ja. Ja idę i zabijam. Maruś, niech cię Bóg opamięta, dziecko moje! Maruś! Synku, opamiętaj się. Zaklinam cię!
Tod sagt dir, du bist im Himmel. Geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von den Bösen. Das ist scheußlich. Bin ich so Himmel, um Gottes Willen, dein Reich, dein Willen geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Was wollen die von mir, die Sau unter uns bleibst, wie auch wir vergeben, alte blöde Hunde, will ich nicht, das will ich nicht, verflucht Himmel, Herrgott, Sprachen der Menschen und Engel redete, hätte aber die Liebe nicht, wäre ich dröhnendes Erz oder eine lähmende Pauke. Und wenn ich wirklich reden könnte und alle Geheimnisse wüsste und alle Erkenntnis hätte, wenn ich aber Glaubenkraft besäße und Berge damit ersetzen könnte, hätte aber die Liebe nicht, wäre es nicht. Halt! Wenn ich meine ganze Habe verschenke. Was ist denn da? Und wenn ich meinen Leib dem Feuer verflucht, hätte aber die Liebe nicht, nützte es nicht. Würde es langmütig. Die Liebe ist flüssig. Sie erreicht sich nicht. Sie bläht sich nicht auf. Sie handelt nicht ungehörig. Sucht nicht ihren Vorteil. Lässt sich nicht zum Zorn reizen, trägt das Böse nicht nach. Sie freut sich nicht über das Unrecht, sondern freut sich an der Wahrheit. Sie erträgt alles. Aber meine Herr, verdammt noch mal, so geht es nicht. Ich habe doch keine Zeit, wie ich gesagt habe. Wir haben keine Zeit noch. Ich habe schon mal gesagt. Brechen Sie den Weg auf den Plan des neuen Stiegels. Prophetisches Reden hat ein Ende. Ich habe eine Bitte, ganz Zinnenrede, mehr Expression, meiner Meinung nach. Erkenntnis, ja, oh, bitte. Ergeben. Ja, Dankeschön. Denn Stückwerk ist unser Erkennen. Stückwerk unser prophetisches Reden. Wenn aber das Vollendete kommt, vergeht alles Stückwerk. Als ich ein Kind war, redete ich wie ein Kind, dachte wie ein Kind und urteilte wie ein Kind. Als ich ein Mann wurde, legte ich ab, was Kind an mir war. Jetzt schauen wir in einen Spiegel und sehen nur rätselhafte Umrisse. Dann aber schauen wir von Angesicht zu Angesicht. Jetzt erkenne ich unvollkommen. Dann aber werde ich durch und durch erkennen, so wie ich auch durch und durch erkannt worden bin. Für jetzt bleiben Glaube, Hoffnung, Liebe, diese drei. Doch am größten unter ihnen ist die Liebe. Thank you.
Gdzie Waluś? Gdzie Waluś? O mnie to się matka nie zapyta. Gdzie idziesz? A co będę siedział? Dupa mnie już boli. Nocn, gdzie będziesz chodził? Wyszczać chociażbym się poszedł. Jak to przecież szczałeś na polu? W oczym by ci się miało znowu chcieć? Nic takiego nie piłeś. Piłem czy nie piłem? A nawet jakby mi się nie chciało, to mi wolno. A ojcu gówno do tego. Czemu się drzesz? Noc jest. A matka jak śpi, to niech śpi. Za dnia to i słowa nie można się od nich doprosić. Żyje człowiek jak pustelnik wśród tych byków. I tylko haruj, haruj, na co ja was rodziłam. Na wstyd i na pohańbienie. Pfo! Tak jakby Boga nie było. Michaś. Michaś, Michaś. Michaś. Taka stara i na biało, z własnym dzieckiem. Thank you.
Dobrze, że wróciłeś, syn. Bo co byś tam sam robił po nocy? To już nie te noce, co kiedyś. Wyszedłeś, siadłeś sobie na kamieniu i nie było ci smutno. I na gwiazdy chciało się popatrzeć i jak psy szczekają posłuchać. Już lepiej było go zabić, ojciec. Jak to? Jak to zabić, synu? A zabić? Zwyczajnie. Zabić. Co ty, Waluś? Synu, co ty? Kiedy go walnąłem, wtedy na polu trzeba było mocniej. I byłoby po wszystkim. Mielibyśmy go zabić. Za co? Za nic, ojcze, za nic! Co cię opętało? Jakoś, jakoś! Zbudź się. Słyszysz? Syn twój. Zabiłeś, syn. Ani ty, ani nikt z nas. A cóż to jest zabić, ojciec? Zabijają. Bez przerwy zabijają. I to tacy sami jak my. Przedtem siali, orali, kosili, a teraz tak samo zabijają, jakby siali, orali i kosili. Ale ty... Nie zabiłbyś. Powiedz synu, że nie zabiłbyś. Żebym nie musiał na starość żałować, że jesteś moim synem. A przechwala się tylko. Jak biliśmy świnie, Karelu zdał mu się krwi napić. To z chleba uciekł. On by nawet kury nie zabił. Przestań! A co, nie tak było? A mnie dał się napić, napiłem się i co? Co ty rozumiesz, baranie? Co ty rozumiesz? Kain zabił Abla i zabił. Przestań! Kasienika, wreszcie Kasienika, zamknął się łapą. Nie wrócę, Jaśnie, nie wrócę, Jaśnie. On go dała tam schować. Ich przed Matką Boską, przed świętą. Przed Matką Boską, przed świętą... Przestań, Szczepan! Niech ojciec coś wymyśli. Wymyślić? Co wymyślić? Wszystko jedno, co? Cokolwiek niech ojciec wymyśli, aby można było w to uwierzyć. Na to trzeba mądrego. A skąd ja ci wezmę takiej mądrości? Cała moja mądrość to ta nasza ziemia. Jak się ojciec chce, to z niczego można wymyślić. O! Pan Bóg wymyślił winę ludzką z jabłka. Ale nikt mu nic nie ukradł. Nikogo nie złapał. A
myśmy złapali. O, jest, siedzi. To już nic nie da się wymyślić. To przez te marne kartofle, ojciec, możemy zapomnieć o naszej chłopskiej duszy. A. Czego ty chcesz ode mnie? Wszystko mógłbym dla was zrobić. Chcesz to? Mogę ci krwi z żył utoczyć, bo to moja krew. Mogę ziemię na pastwę zostawić, niech nie rodzi, niech jałowieje, bo to moja ziemia. A mało ci, mogę nawet Boga się wyrzec dla waszego szczęścia. Nie każ, niczego nie potrafię. Choćbym bił, choćbym zabił swoją siwą głowę, nic ci nie wymyślę. Choćbym tu klęknął, modlił się do białego dnia. Nie da mi Bóg nic wymyślić, bo mi kazał. Kazał orać ziemię. Stary już jestem. Nie na mój rozum to wszystko. Jak ojciec stary, to powinien wiedzieć, co i jak. Żyje ojciec tak długo i na co? Na co? To ojciec kazał nam go złapać. No to zabij go. Zabij go sobie, jak chcesz. Weź ten nóż i zabij. Niech Bóg ci to policzy na moje sumienie, bo ty nie masz swojego. A z nim zabij i mnie. Tylko umrzeć dla was mogę. Nic więcej nie potrafię. Leć, Michaś, po wódkę. Kiedy ojciec chce umierać, napijemy się na ostatek. No idź!
Zdrowaś.